Fferm Llindir, Eglwys Bach, yw cartref y brodyr Arfon ac Erall Jones. Nôl yn 2012, fe ddechreuodd y ddau fenter newydd ar y fferm, sef i fagu lloi. Gan ddechrau gyda 40, ac erbyn hyn, mae pethau wedi datblygu llawer. Wel, oedden ni allan o fuchod, gweld y siediau wag. Mae'r awd gerall, di bod yn coleg, eisiau dod adra, eisiau ehangu. Gweld advert yn papur a chwilio am contract readers a meddwl mynd amdani. Bob nos fercher o Collection Centre yn Whitchurch, a dyn gwerthu nhw, nôl iddyn nhw magu dan contract dani, iddyn nhw. Mae'r pris wedi setio, fel maen nhw'n dod fewn gael eu talu ar y pwysau. Da ni'n lwcus, mae'r lloia i gyd mwy na heb efo cartra yn barod i nhw fynd yn ôl i mewn 12 wsnos i 14 weeks. Dod nhw adra, rhoi nhw ar y machines coia, dyfnu nhw. Pan maen nhw wedi cyrraedd pwysau gwmpas 140-150 kilos, maen nhw'n barod i mynd yn ei blaenau. Wel, da chi'n gwybod be, da chi'n brynu fewn. Mae'n allan o'ch control chi i ryw le chi. Gawn ni droi, rhywbeth o'n i'n hapus yn ôl, gawn. Os da ni'n meddwl rhoi pwysau ar nhw, bod gains, live weight gains yn iawn, ac cadw nhw'n fyw, mae'n iawn. Mewn system tin fel hyn, mae gan dechnoleg ran mawr i chwarae. Mae pob llo yn gwisgo coler i fesur tyfiant, defnyddio EID i fonitro perfformiad, ac maen nhw wedi buddsoddi mewn 5 porthwr mecanyddol. Maen nhw'n dod fewn ar nos fercher, maen nhw'n rhoi colars arnyn nhw, maen nhw'n cael vaccination cyntaf nhw chi, a dyn borodd iau cychwyn treinu nhw i fynd ar y machine chi. Mae'r golar, hwnna sy'n rheoli faint o fwyd maen nhw'n gael chi, mae gyd yn link di'r computer yn y machine chi. Mae'n cymryd 4 diwrnod i ddysgu nhw'n llawn. Maen nhw'n cael chydig yn aml ydy'r ffordd mae'r machine yma'n gweithio. Mae'n gadael iddyn nhw gael chydig o lefrith drost 24 awr mewn 4 visit gwahanol. Ac yn encourageo nhw i fita bwyd sych. Mae hein yn cael 6.4 litr y dydd drost 4 visit. Trio ffindio rhywbeth sy'n gweithio a sticio ddo rili chi. Fodlon trio rhoi pethau newydd chi, ond rei lwcus yma na. Ni griw newydd bob wsnos. Da ni'n medru trealu pethau efo wahanol griwiau a tweakio i weld beth sy'n gweithio iddo ni chi. Maen nhw'n very unforgiving i ryw le rhaid fod ar top eich gwaith efo nhw chi y byd. Mae'r brodyr ar hyn o bryd yn cydweithio gyda Cyswllt Ffermio ar gynllun i leihau y defnydd o'r ffriotig ac afiechydon, gyda'r gobeith o wella perfformiad yr anifeiliaid. Prif nod y gwaith ydy lleihau'r achosion o pneumonia yma, dod datblygu mesurau atal yn hytrach na ffriniaethau. Ac arna yn Llindir, da ni'n gwneud y gwaith, da ni'n hyderus y bydd yr hyn da ni ddarganfod ac yn ei ddysgu yn berthnasol i unedau tebyg dros Gymru gyfan bod nhw'n magu lloi ar gyfer y sector beef neu llaeth. Wel, yn amlwg mae gen Arfon ac Erall system sy'n gweithio'n dda iawn ma eisoes. Wedyn, da ni'n edrych i wneud cynnydd ychwanegol mewn effeithiolrwydd y system yn gyfan gwbl. Fel dwi'n dweud, mae'r system sydd yma eisoes yn gweithio rhagorol o dda, ac wrach bydd yr enillion fydden ni'n wneud yn gymharol fach yn ôl y lloiau unigol, ond gan bod y trosiant a nifer y lloiau mor uchel yma, mae'n potensial wneud cryn wahaniaeth i'r busnes cyfan mewn blwyddyn bob amser. Felly mi fydd beth yn cael ei dreialu yma, gobeithio yn berthnasol i ffermydd eraill hefyd.